Tere ilusat pärastlõunat minu poolt, head kolleegid. Ja nagu Kai juba mainis, siis sisearstidele tõesti meeldib oma teadmisi jagada. Ja mina siis pakun välja ühe sellise väikese ülevaate sellest, kuidas sepsisega haiget ära tunda ja et teda saaks võimalikult kiiresti abistama hakata. Et siis minu igapäeva töö kulgeb tõesti Ida-Tallinna keskhaiglas. Olen sisehaiguste osakonna sisearst ja olen ühtlasi osalenud ka sepsise ravijuhendi koostamisel ja selle ülevaatamisel. Nüüd värskelt just on siis uuendamisel üle-eestiline ravijuhend valmimisega selle aasta sügise poole. Et siis olete kõik oodatud tutvuma uudistega. Et miks me siis sepsisest räägime? On see, et see on päris oluline teema. See on ka üks olulistest teemadest, millega sisehaiguste arstid tegelevad igapäeva töös. On siis põletikuga patsiendid ja infektsioonhaigused kuuluvad kogu maailmas 10 esimese surma põhjuse hulka. Et neid on palju, neid on erinevaid, neid on erinevas raskusastmes. Aga et räägime siis praegu sepsisest, mis on eluohtlik elundipuudulikkus ja mille põhjuseks on organismi ebaadekvaatne reaktsioon infektsioonile ja sepsise septiline šokk on siis infektsioonhaiguste kõige raskemad vormid. Ja tegemist on aeg kriitilise seisundiga. Miks me seda rõhutame, on see, et mida kiiremini alustame me adekvaatse raviga, seda paremad on ravitulemused ja selleks, et alustada raviga, nagu kõik teavad, kindlasti meditsiinis on vajalik ära tunda see haigus ja siis me saame seda adekvaatselt ravida. Ja sepsisesse ja septilise šoki suremus on tõesti päris kõrge, kuni 40% kirjanduse alusel isegi võib-olla kõrgem ja selle tõttu ongi siis oluline ära tunda haigus ja alustada adekvaatse raviga. Mida kiiremini, seda parem. Kui nüüd eelmine slaid ei olnud veel piisavalt veenev, siis ma panin siia veel ühe slaidi, mis on roosaga ja roosa siis võiks rõhutada, kui tõsine on olukord. Iga aasta septembris on ülemaailmne sepsise päev, 13. septembril see ka sellel aastal toimub ja maailma sepsise päeva kodulehel on alati huvitavad faktid sepsise kohta ja sealt siis ongi see slaid pärit. Ma ei arvanud vajalikuks seda tõlkima hakata, aga tooksin siis enda jaoks huvitavad faktid siit välja. Et siis 47-50 miljonit juhtu aastas sepsise haigeid. Ja 11 miljonit aastas neist sureb ja üks viies surmast üle maailma on siis seotud sepsisega. Päris muljetavaldav. Ja võib-olla tahaksin natukene veel juhtida tähelepanu siin slaidi alaosas olevatele sümptomitele, et need on siin ilusti välja toodud, et siis kui esimene asi, mida võib-olla võiks märgata lähedased, võiks märgata nõuandetelefoni töötajad, perearsti, kabineti õed, kõik nõustajad, kes patsientile meditsiini nõu annavad, et kui inimesel on mõni nendest sümptomitest, et hakkab ta käituma teistmoodi või mitte omale tavapäraselt, on ta segaduses, tekib teaduse häire, kui tal on väga halb olla värisemise ja palavikuga, kui tal on väga vähe uriini väljunud viimase ööpäeva jooksul, kui ta on tunnud ennast halvasti, tal on hingeldus, tal on hästi halb enesetunne ja kui tal on siis naha värvus muutunud, ehk siis marmoraažias, siis oleks kiiresti vajalik abi saada. Millal mõelda sepsisele? See ongi siis see, millest me täna peaksime rääkima siin, et kui anamneesi kliinilise pildi või uuringute alusel on tegemist infektsiooniga. Et infektsiooni tunnuseid ma usun, et kõik saalis viibijad teavad ja oskavad märgata, et see on esimene koht, kus peabki mõtlema ka enda peas, ega haigel ei või olla siis tõsisemat infektsioonivormi sepsist ja kas patsient peaks pöörduma viivitamatult abi saama. Sagedasemad infektsioonid on sagedased ja sepsise põhjusena kõige sagedasemad tulevad kõne alla kopsupõletik, urotrakti infektsioon, kõhulahtisusega kulgevad infektsioonid, kõhuõne põletikud, pimesoole põletik, sapipõie põletik,
naha ja pehmete kudede põletikud, kindlasti ka eriti haigla situatsioonis meditsiiniseadmetega seotud infektsioonid, veenikanüül ja meningiit on ka siis siin nimekirjas ära toodud. See siis ei tähenda, et ei võiks olla muid infektsioonipaikmeid ja ei pea olema ka tegemist alati bakteriaalse infektsiooniga, võib olla ka tegemist seen infektsiooni või viirushaigusega. Ja riskigruppi kuuluvad vanurid, kuuluvad inimesed, kellel on hulgaliselt kaasuvaid haigusi, ilma põrnata elavad inimesed on sepsise riskigrupis, immuunpuudulikud või nõrgenenud immuunsüsteemiga patsiendid. See jällegi ei tähenda, et me ei peaks sepsisele mõtlema ka teiste patsientide puhul, et ka noored ja terved haiged võivad haigestuda väga raskelt ja vajada väga kiiret meditsiiniabi. Tahaksingi siis rääkida natukene sellest, et kui me oleme nüüd mõelnud välja enda jaoks, et patsiendil tundub olevat põletik, anamneesi selle kuuldu järgi, mis me kuuleme patsiendi käest, et siis me võiksime süsteemse põletiku reaktsiooni peale mõelda. See ongi siis see SIRS, ehk siis süsteemne põletiku reaktsioon kehas ja kui on vähemalt kaks sümptomit, siis me võiksime hakata täpsemalt edasi mõtlema. Et need sümptomid on siis siin ilusti üles loetletud, kui patsiendil on kehatemperatuur üle 38,3 või alla 36, kui tal on südamelöögi sagedus üle 90, kui tal on hingamissagedus üle 20 või on siis tal happealuste sagaalu järgi CO2 osarõhk alla 32, kui tal on leukotsüütide arv üle 12 000 või alla 4 000 või on siis seal noori vorme üle 10%. Et see on siis need SIRS-i kriteeriumid, kui vähemalt kaks tükki neist on positiivsed või olemas patsiendil, siis võiksime me edasi mõelda elundpuudulikkuse peale. Elundpuudulikkuse osas siis võiksimegi oma peas läbi hinnata ja vaadata siis teostatud juba uuringute ja analüüside järgi, kas patsiendil on teadvuse häire, kas patsiendil on hingamissagedus üle 22 korra minutis, süstoolne vererõhk alla 100 millimeetri elavhõbeda sammast, laktaat üle 2 millimooliliitris, kreatiniin üle 110 mikrogrammiliitris või on patsiendil oliguuria, bilirubiin üle 21 millimooliliitris ja trombotsütopeenia alla 150. Et see siis peegeldabki meil erinevate organsüsteemide tööd ja kui me sealt oleme välja noppinud, siis need elundpuudulikkuse märgid ja me leiame, et patsiendil on kliiniliselt kahtlus infektsioonile. Tal on siis SIRS-i kriteeriumitest kaks positiivset ja elundpuudulikkuse märke, siis me võime kahtlustada sepsist ja sellega olekski oluline koheselt mõelda ravile. Võimalikult kiiresti peaks patsient saama meditsiinisüsteemi vaate välja, siis jõudma kiirabiga haiglasse ja alustatud peab saama adekvaatne käsitlus. Käsitluse osas täna ma tegelikult ei räägiks pikemalt, et selle kohta saavad kõik lugeda sepsise ja septilise šoki ravijuhendist. See siis nüüd praegu siin ekraani peal 2018 aastal koostatud versioon. See on praeguse hetke kehtiv versioon meil ja seda siis on kõigil võimalik lugeda. Seal on üsnagi konkreetselt esmane diagnostika ja ravivõtted. Tegemist on täiskasvanutele kehtiva ravijuhendiga. Nii et selles mõttes ei käsitle see siis nooremaid. Aga et igati väärt lugemine kindlasti kõigile kliinilise meditsiiniga kokku puutuvatele inimestele, et kiiresti siis tegutseda. Uus versioon ülevaadatud siis juhendist on üsna pea valmimas. Tegelikult sisuline töö selle kallal on juba praeguseks tehtud. Oleme praegusel hetkel siis ülevaatamise ja tagasiside küsimise etapis ja kinnitatud versioon hiljemalt sügiseks peaks olema kõigile siis kätte saadav ravijuhendite kodulehel. Nii et ootame kõiki lugema ja tutvuma. Usun, et
kindlasti tasub üle vaadata. Mis aga puudutab seda, et praeguseks olen teile siia silmade ette pannud 2018 aasta versiooni, siis saan teile hästi saladuskattal öelda, et väga suuri sisulisi muutusi ei ole tegelikult käsitluse osas ja olulisemad põhipunktid siiski on ka selles ravijuhendis, mis siis on hetkel ülevaatamisel samad. Kui siis mõelda veel selle peale, et üks asi on see, et me loomulikult tahame haigusi võimalikult kiiresti ära tunda, diagnoosida ja anda inimestele adekvaatset abi, aga alati meditsiinis peame ju mõtlema ka sellele, et võib-olla on midagi võimalik ennetada ennem kui me peame tagajärgedega tegelema või siis selle haiguse raviga tegelema. Et jällegi maailma siis sepsise päeva koduleht on pakkunud välja sellise väga lühikese ja ülevaatliku slaidi, et kuidas päästa elusid. Ja kui me tahame elusid päästa, siis me teeme järgnevat. Et me üritame ennetada infektsioone nii palju kui see võimalik on. Loomulikult 100%-liselt ei ole ühtegi haigust võimalik ennetada, aga proovida ju me siiski võime. Et ennetame infektsiooni, ennetame sepsisetekke võimalust ja päästame sellega elusid ilma, et me oleksime tegelikult kulutanud väga suurt ressurssi, mis kulub sepsisega haigega ravimisele. Ja. Et vaktsineerimine. Kutsun ülesse kõiki vaktsineerima nii ennast kui oma kolleege, kui oma lähedasi, kui oma patsiente. Et vaktsineerimise all mõtlen siis kõike, mis meil on kätte saadav, nagu me juba ennevalt nägime, kõik infektsioonid, kõik põletikud võivad viia sepsise tekkeni, võivad viia eluohtlikusse olukorda patsiendi, et kui meil on võimalik asju ennetada, põletikku tekket ennetada, siis oleks üsna rumal seda mitte teha. Seisan vaktsineerimise eest. Kindlasti oleks tore, et meil oleks tagatud turvaline joogivesi. Usun, et meie maailma osas ei ole see kõige tõsisem probleem. Ja kindlasti oleks oluline, et oleks meil tagatud turvaline sünnitus siis emadele. Et jällegi usun, et see ei ole meie kõige esimene probleem siit sellest nimekirjast. Kätehügieeni osas tahaksin paar sõna rääkida. Südamelähedane teema kõikidele sisearstidele samuti, et haiglas on meil päris kindlasti võimalik ennetada põletiku teket, nende edasi kandumist kätehügieeni abil. Oleme ka selles osas korduvalt teadvust või teadlikkust üritanud parandada ja kindlasti ka haiglas tekkinud infektsioonide ennetus hästi oluline, et mõtleme selle peale, et üritame võimalikult vähe võõrkehasi patsiendi sisse jätta, see tähendab siis veenikanüülid, igasugused ravimite manustamise teed, põiekateetrid, igasugused asjad, mis ei ole patsiendile vajalikud, täpselt nii kaua, kui nad on vajalikud, on nad seal, kui enam mitte, siis lihtsalt niisama igaks juhuks midagi ei jääks. Et see on siis nagu kätehügieeni ja sellise osa nagu jätkuks, mis me haiglas saame ära teha. Ja kõige viimane asi siis ongi see, mida teen mina täna siin, et tõsta teadlikkust ja panna teid mõtlema sellele teemale ja loodan, et saite midagi siis kasulikku. Aitäh! Katri, et me praegu oleme läinud edasi niimoodi, meil on kaks mikrofoni saalis, kui keegi tahab küsida, aga ma võtaksin kohe esimese küsimuse ise. Et nagu sa ütlesid, et oluline on see sepsis ära tunda, ehk oluline on ära tunda infektsiooniga kaasnev elundpuudulikkus. Kas meie haiglas kasutusel olevad infosüsteemid või konkreetselt meie maja, ITK infosüsteem, toetab meid ja kuidas see toetab? Et meil on mõned minutid aega, et äkki sa kommenteerid seda. Jah, et meie majas tõesti on olemas see võimalikkus, et abistada siis
meil paremini ära tunda seda, et meil siin publiku sees ka tegelikult on spetsialist, kes võib-olla teab paremini sellest rääkida, doktor Fedosov. Aga et ühesõnaga me oleme siis kasutusele võtmas, varsti võib-olla hakkame siis ka seda nii-öelda pilootprojektina testima elundpuudulikkuse skriinimist. Et meil on siis oma haigla siis selles e-healthis, kus me tööd teeme igapäevaselt töökeskkonnas, elundpuudulikkuse dokumenteerimise dokument, mida see on tõesti veel päris uus. Me hakkame seda varsti praktilisse töösse loodetavasti üsna varsti siis testima. Ja, et hindamegi täpselt seda sama, millest rääkisin siin, hindame elundpuudulikkuse olemasolu, mis võiks abistada siis meil kiiremini ära tunda need patsiendid, kes vajavad väga kiiret sekkumist. Yeah.